Удобрени пирки каласа хӑварас пулсан, пӗлтӗрхипе танлаштарсан 13% нумайрах удобрени илнӗ. Эпир пӗр гектар ҫине ӗнтӗ действующим веществе пӗлтӗр 42 кило панӑ пулсан, удобрени сапнӑ пулсан, кӑҫал 50 килона ҫитересшӗн. Нормин 60 килона научно обоснованный норма тетпӗр. Ҫавӑнта ҫитме тӑрӑшмалла пулин те хуҫалӑхсен. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн продовольственный фонд Чувашской Республики текен предприяти икӗ хут нумайрах удобрени сутнӑ хуҫалӑхсене. Паянхи кун выходнойсемсӗр удобрени хуҫалӑхсем патне илсе турттаратпӑр кашни кун. Ҫак кӑткӑс суйлавра пирӗн паллах, пирӗн пурин те пӗрле ӗҫлесе, ҫак ӗҫе йӗркеллӗ йӗркелесе ҫак суйлав пурне валли те меллӗ пултӑр тесе ӗҫе пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пирки паян ӗнтӗ тӗп ыйтусене тӑратрӑмӑр. Ҫав ыйтусене пурнӑҫа мӗнле кӗртсе пымалли пирки канашларӑмӑр ӗнтӗ. Ман шутпа питӗ лайӑх сӗнӳсем пулчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн кӑҫал пӗлтӗрхи пекех суйлав вӑхӑтӗнче 3 кун сасӑламалла пулать. Ҫавӑнпа та самаях пурне те пӑшӑрхантарать. Ҫак суйлав вӑхӑтӗнче тен тӗрлӗ енлӗ улталу саманчӗсем пуласран ҫавӑн пирӗн суйлав вӑхӑтӗнче пӗтӗм суйлав участокӗсенче камерӑсем пулӗҫ. Иртнӗ ҫул йывӑр пулнӑ пирки те эпир, паллах, пӗтӗм ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшса пытӑмӑр. Калас пулать, пирӗн ҫак тӑкаксем коронавирус пирки нумайланчӗҫ. Ҫавӑнпа та калас пулать, пирӗн ытларах медицина енӗпе нумайрах тӑкаксем пулчӗҫ. Пӗлтӗр туса пынӑ ӗҫсем кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче халь уже ӗнтӗ тупӑшсем парса пыраҫҫӗ, ҫитӗнӳсем парса пыраҫҫӗ. Ытти показательсемпе пӗтӗмӗшле пурнӑҫа кӗртни, паллах, вӑл питӗ паллӑ. Унсӑр пуҫне пӗлтӗр туса пынӑ ӗҫсем ӗнтӗ пирӗн кӑҫал вот ҫынсене валли кирлӗ нумай ӗҫ тума май парса пырать. Ку чӑн малтанах ӗнтӗ Батыревпа Шӑмӑршӑ водовочӗсене пурнӑҫа кӗртсе пырасси. Эпир хамӑра валли ӗнтӗ резерв туса хунӑ май шкулсене ҫӗнетме пултарни тата ытти питӗ пысӑк япаласене те пурнӑҫа кӗртсе пыма май пур. Питӗ пысӑк тӗллев пирӗн ӗҫре пур. Ку ӗнтӗ, паллах, пӗтӗм республикӑра пӗтӗм пурӑнакан халӑха пӗрлештерсе хамӑр тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пыма пӗрле ӗҫлесси. Пӗлтӗр Чебоксары корабле илсе килме пултарни, кӑҫал эпир ҫак корабль ҫинче музей тӑвӑпӑр. Паллах, Сӑрпа тата Казан обод хӳтӗлев рубежӗсене тӑвакан ӗҫ паттӑрлӑхне эпир кӑҫал халаллани, эпир куратпӑр ӗнтӗ халӑха питӗ пӗрлештерекен япаласем. Тӗрлӗ енлӗ мероприятисем халӑх хӑйсен инициативипе туса пыни. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак ӗҫе малалла та тӑсса пырсассӑн эпир, паллах, нумай йывӑр ӗҫсене ҫӑмӑллӑнрах тума пултарӑпӑр. Пирӗн республикӑн Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче тата Совет Федерацийӗнче ӗҫлекенсемпе питӗ тачӑн ӗҫлесе пыратпӑр. Калаҫса татӑлнӑ тенпе кашни уйӑхра ҫак пӗрле ӗҫленӗ ӗҫӗн результачӗсене тӗпчесе, мӗн тума пултарнине палӑртса тата малалла мӗнле ӗҫлемеллине палӑртса тӑрса ӗнтӗ эпир тата нумайрах ҫак ӗҫе вот усӑллӑ тӑвасшӑн. Пирӗн тӗп тӗллев кӑҫал, паллах, ачасене канма май парасси. Канма май парасси кӑна мар, пирӗн мӗн май пур таранччен нумайрах ачана ҫак кану кану ӗҫне хутӑштарасси ӗнтӗ. Ҫӗпӗр паян тепӗр хутчен тӗпчесе сӳтсе яврӑмӑр ӗнтӗ. Пирӗн хамӑр енчен тата мӗнле хӑрушсӑрлӑх мерисене туса пымалла, пурнӑҫа кӗртсе пымалла, ҫак ачасене пӗтӗмӗшле пӗр енчен канма май пама, тепӗр енчен вӗсен сывлӑхне сыхласа хӑварма май пултӑр тесе. Ҫуллахи вӑхӑтра мӗн май пур таранччен нумайрах ачана кантарса, анчах та вӗсен сывлӑхне сыхласа хӑварма пӗтӗм мерӑсене йышӑнмалла.